Оннук баар. Оннук уулуссаҕа көрөн билэллэр, хайыыллар. Миигин ити үксүн Хаамаайы Бааска диэн киинэбинэн билэллэр. Билигин даҕаны ытыккар оҕолор оо Хаамаайы оо ити гастролга да бардахпына Хаамаайы Бааска кэлбит бары Хаамаайы да Хаамаайы диэн ааттыыллар. Бастаан хайыыр этим өһүргэнэ саныыр этим. Онтон буоллаҕына кэнники үөрэнэн хаалабын, үөрэнэн хаалбыппын. Ол иһин улаханнык кыһаллыбаппын. Онтон туохха тус олоххо көмөлөһөр дуу, мэһэйдиир дуу диэҥҥэ буоллаҕына икки өрүттээх. Сорох өттүгэр ити мэһэйдиэн сөп, Сорох өттүгэр туһалыыр, сүрдээҕин туһалыыр. Холобур, эппиккэ дылы боростуойдук массыынанан айаннаан истэххинэ гаилар тохтотон бараннар ок көрөн бараннар артыыс эн да хаамай баскаан да аа мин үөрүүнү кытары чиэспинэн доброго пути диэн баран аһардан кэбиһэллэригин диэбит курдук оннукка эгинчэ көмөлөһөр. Миэхэ Чуус театра сүрдээх элбэҕи биэрбитэ. Мин төһөтүн да иһин 15 сылым ТЮЗка аастаҕа, ТЮЗка үлэлээбитим. Ол иһин буллаҕына мин ТЮЗпун билигин даҕаны үрдүктүк тутабын уонна үрдүктүк сыаналыыбын. Мин ТЮЗка ааттыам этэ оннук үчүгэй спектакльдар тураллар. Онно буоллаҕына Чечня Афган сэриитигэр кыттыбыт байыастар тустарынан Черкашин, Уйбаан Черкаһын бэйэтин айымньытынан ол киһи Уйбаан Черкаһын элбэх баҕайы олоҕун тухары туох сэрииһит киһи. Бэйэтэ байыаннай сэрииһит киһи. Ол киһи бэйэтэ суруйан ол олоҕуттан суруйан кинигэ таһаарбыт этэ уонна ол көрдөһөн ол Тюско туруоттарбыта Александр Васильевич Титигиров туруорбута. Ол испиктээкили ааттыахпын сөп. Ол билигин үрдээх билиҥҥи кэмҥэ бу Украина сэриитин кэмигэр аамай ытаһытар тема. Ону этиэхпин сөп. Оттон бу Саха театрыгар буоллаҕына, Саха театрыгар Васса Железнова Тулаайах оҕо Итинник курдук. Биллэн турар туох буолуо удовольствие астыныы буоллаҕа дии. Тоҕо диэтэххэ театрга оттон бары биллэрин курдук бу билигин бу манна бу сыанаҕа оонньуугун тыыннаах көрөөччүнү кытары эйиэхэ бу көрөөччү хаалатыттан эппиэт энергия кэлэр онтон Киинэҕэ буоллаҕына туох тимир иннигэр бу маннык камера иннигэр оонньуугун бу эйиэхэ бу тимиртэн камераттан туох даҕаны эппиэт отдача кэлбэт онтон буллаҕына зрительнай залтан эйиэхэ отдача ытыс тыаһа ону кэлэ онтон билэппиккэ тэптэрэр диэн тылга билэппиккэ тэптэриллэ тэптэриллэ өрө бара бара оонньуохпун сөп буоллаҕа онон мин санаабар хас биирдии артыыс Дьэ мин мин санаабар театрга оонньуурун ордорор, чем киинэ оһоллор. Артыыска оруол диэн хаамай буоллааттан. Киһи оруоллаах буолан артыыс сайдар буоллаа дии. Оруолун ох буоллаҕына хайдах хайдыаххыный? Ол иһин хас биирдии артыыс оруол оруолу баҕарар. Оруол буллаҕына оттон оруоллаххына киһи маннык хайда үлэлээх буоллаххына бэйэҕин кырдьык артыыс курдук сананар буоллаҕын дии. Ону этэбин ити миэхэ буоллаҕына бааллар этэ оруоллар. Ол гынан баран маннык хайда эрэ син биир туох эрэ тиийбэт этэ. Ону оннук диэбэккэҕин маннык хасыс толкуйдаммытым тугун сылдьабыный диэбит курдук. Мин биир ини ханаалар кэлэллэр. Хас биирдэ артыыска инник кэлэллэр. Ким эрэ бара сатыыр, ким эрэ барар, онто төттөрү кэлэр. Төттөрү кэлэр буолталаата иһин мин театрын өйдүөр буоллаа дии. Бу театр кырдьык чахчы миэхэ наадалаах эбит диэн. Баран баран дьэ өйдүүн эп холобура. Киһиэхэ даже олоҕор киһи олоҕор ондаҕа оннук батта. Барыта үчүгэй буолбат батта. Туора мэһэйдэрдээх буоллаҕына, туора ыарахан буоллаҕына киһи өссө маннык дабайан тахсыан баҕарбыт, кыайыан баҕарар. Оччоҕо кыайдаҕына дьэ кырдьык кини чахчы маннык олоххо күүстээх тирэхтээх буолар буоллаа дии. Ол иһин куһаҕан, үчүгэй иһин бии бары бииргэ сылдьаллар. Иккиэн бииргэ сылдьаллар буоллаа дии. Ол иһин буоллаҕына инник сорох артыыска буоллаан дьэ оруол бөҕөтө кэлдэ кэл буолар. Уу дьэ кырдьык хайа бу туохтан миэхэ элбэх оруолу диэбит курдук. Ону аһара маннык. Хайаалар нууччалыттахха звездная болезнь диэби курдук да оннук буолааллар сорох артыыстар. Хороххо буллана чумпу онтон эмискэ тиийэн кэлэр. Олох хорох артыыстар буллаана де киинэҕэ да буоллун да саһаран бараннар дьэ таххан кэлэллэр аата биллэр. Ону мен аатахпына киһи артыыс да айылҕаттан талааннаах буолуохтааҕын дииллэр дии. Оттон талаан диэн иһин талааннаах буолуохтааххын, ол гынан баран ол талааҥҥын бэйэҥ сайыннарыахтааххын өссө. Э мин талааннаахпын миэхэ оруол баар индии курдук дьиэ буллаан дии. Ол ол туоххун ылаҥҥын өссө сайыннарыахтааххын. Оччоҕуна дьэ кырдьык били бэйэтэ кэлэр. Уонна сыананы кырдьык ытыктыахха наада. Сыанаҕа сүдү гыныахха наада. Осо театрга бэйэн кырдьык били бэриниилээхтик хайы буоллаххына, үлэҕэр сарсыарда үөрэн-көтөн кэлэр буоллаххына, айыаха барыта маннык хайдах үчүгэй баайдык саҕаланан кэлэ турар. Ото били курс хас да выпусктарга холобура дьэ бу биһин да үүнээҕинэргэ курстан хас да ыал баар дии холобура. Ону ол хаҕана Өйдөөбөт буоллаҕын дии били үһүрбэ 18 19 саастаах оҕолор дии. Дьэ биһи мин бэйэм курспуттан ылыахтаахпын инникибэр үлэлиирбэр миэхэ үчүгэй буоларын курдук артыыска кэргэттэх кыахтаахпын ини санаа уох буоллаа дии. Бэйэтэ хайда эрэ оттон таххан кэлэр буолла. Ону биири кэпсиэҕим. Үөрэххэ туттарса кэллим. Сайын эдэркээн уон аастаах кыыс. Кэллим уонна хайда эрэ бэйэм кыдьык мындык туохтаах баайдым. Маннык улаханнык долгуйбатаҕым. Бэйэм хада эрэллээх баайдым. Киириэхтээхпин хайаан даҕаны диэн. Онно ол онно көмөм буоллаҕына учууталбар наһаа махтаныахпын баҕарабын. Кылааһым учуутал салайааччыта. Кэллим. Дьэ оҕо бөҕөтө. Олох артыыс буолар санаалаах да. Ону дьэ хас даҕаны түһүмэҕи ааһабыт. Онтон дьэ бүтэһик ийэбинээн кэлбиппит. Ийэбинээн ийэм олох батыһа сылдьар. Онтон Хасыны булан бүтэһик үһүс түмэх буолуохтаах. Арай була түүл түһээтим. Түүл түһээтим уонна түһээммин буллаҕына күҥҥэ маннык гынан таҕыстым. Күн, ыраах баай күн уонна дьоло маннык олох билэ суох кытык маннык хараммын олох таҕыстым да. Аны бэйэм эрэ буолбатах. Аттыбар киһилээхпин. Но ирээн көрбөппүн. Уонна олох маннык күн диэки маннык таххыбытым. Өрө уонна этэбин аһасынар ийэбэр ийэм барахсан күнээһэ дьэ буллаа дии миигин кытта. Аны ийэбэр эттим. Мама, эн бүгүн бассыма диэтим. Мин киирдим быһылаах үөрэххэ диэтим. Онно тиийдим. Үһүс түһүмэх хайаатыбыт уонна дьэ биллэрдилэр. Онно ол Барбанова эн үөрэххэ киирдим диэн баар этэ. Ону наһаа дьолломмутум, наһаа үөрбүтүм. Ону киһи бу кичиктүүр диэн киһиэхэ иһин биир ата били үһээлэр кэлэннэр хайыылар буо дии. Онно наһаа тохтообутум. Итэҕэйбитим. Кырдьык ити хороҕор маннык мин ыалдьан атын уопсайынан даҕаны бары даҕаны ыалдьан Репетиция кэлбэтэх эҥин диэн эбэтэр испиктээкилгэ оонньуу кэлбэтэх диэн били тумуулаан эбэтэр 4 градустаах эбэтэр 4,1 градустаах температуралаан испиктээкил гынан оонньооботох диэн өйдөһөппүн ээ манна. Ону ол туһунан токуйдаабат да буолааппын. Холоро это иһин киһи буоллаам да хаас тумуулугун эбэтэр туох эмиэ ыарыы кэмиэр дии. Ону ону олох оннук хайаабаккын. Оту мин олох хайым олох хайаабаккын. Это эмиэҕин уонна кэлэн репетициялиигин үлэлиигин. Ото ыһыына таҕыстаххына умнан биспит буолан. Сыана таҕыстаххына. Ол ону сыана баҕар эмтиирэ буолуо эбэтэр образкар киирэн уже атын киһи олоҕун оонньуум булаахла атын образка дии мин холобур ити Көстөкүүн Сергеевич киһинин долгуйуу сүрдээх улахан этэ ити андаҕар тахсарыгар тойдоххуна улуу дьон оонньоотохпут ону холобур 100 сыл анараа өттүгэр эбэтэр 105 сыл анараа өттүгэр Олорон ааспыт дьону оонньуурга быдан наһаа чэпчэки диэхпин баҕарбаппын. Били кинини кытта Кинилэр кытта үлэлээбит дьоннор уже эйигин кытта блин моһуохтар буолла. Ким да көрөөччү аҕатыгар кэлэн кини маннык этэ, кини инник гыммат этэ диир кыаҕа суох буолла. Онтон билигин бу холобура ити Коркин аҕына дьоннор бааллар буолла. Үөрэнээччилэрэ да бааллар. Ити Көстөкүүнү ийэбэ кытта тэҥҥэ үлэлэспит дьоннор бааллар. Ити мин бэйэм өттүбүттэн кэпсээтим. Онтон ити тулаайах оҕо Далан айымньытын Руслан Игоревич Тараховский былырыын туруорбутай. Итиннэ буоллаҕына эмиэ туох бастаан дьэ мин айымньытын ааҕыам диэбитим. Ону айымньытын үс күнү быһа олох чуумпуга олох аахпытым. Онно киирэ аалбытым. Бэйэм кинигэ ааҕабын эһэ үлээбиппин. Онон аахпыппар отон ити билигин оонньуу илэр обраһым кэлбитэ. Ону мин режиссерга эппитим. Руслан Андреевич маннык-маннык оҥоруохпун сөп эбит көҥүл биэрэҕин да диэтэҕин. Творческай киһиэхэ көҥүл наада. Творческай көҥүл. Ол били туох көҥүл диэн буолар творческай көҥүл. Художникка айар куттаах киһи көҥүл манна бэйэтэ фантазиялаан оҥоруохтаах. Оттон маннык творческай киһини аны хааччахтыыр диэн буоллахына туох тахсыбата. Оттон түмүктээх үлэ тахсыбат диэн хааччахтаан быстах. Үлэм буоллаҕына айар куттаах киһиэхэ көҥүл наада. Ото билигин бу билигин гастролтан кэллибит Таатта улууһуттан. Ити холобура биир иһиртибит. Ото билигин олох сайдан суол иисиин бөҕө буоллаҕа. Урут урукку артыыстар, кырдьаҕастар үстүү иһиллэллэр. Грузовик үрдүөр, самосвал үрдүөр. Быйыл биһигини кытары Зоя Петровна Багынанова ырытта. Эбээбит. Бион ахсыс сылын ырытта гастролга. Ити буолар идэҕэ бэринии, ити буолар дойдуга таптал, ити буолар патриотизм. Дмитрий Петрович Коркина оробун инник үлэлээбиттэр. Кинилэр ити курдук үлэлээннэр сахалары аар-саарга аатырдыннахтара. Үлэ чааһа бүттэ. Биэс буолла. Диэбитэ барда диэн буолла. Бастакы холобура Петрович ити Чурапчы үлэлии кэлэригэр хамнаһа да кэлбит. Ити тугу этэрий? Ити ынырык элбээтэр. Ол иһин итинник дьоннор олорон ааспыттара ити Ойуунускайдаах да буоллун, Омуоп буоллун, Барахов буоллун Аржаков буоллун, Степан Васильев буоллун сахаларын омуктарыгар элбэҕи оҥорбуттара, оҥорон ааспыттара. Сүүс сылынан былаанныыллабат уолаттар, сүүрбэ уолаттар. Сүүс сылынан. Билигин ол былаанын оҥоробут. То билигин биһиги Курспутуттан бу Петр Типимович Макаров Аха театрын директора буолла. Руслан Игоревич Тараховскай эмиэ Аха театрын режиссера буолла. Биһиги манна эмиэ биир көлүөнэлэр бу артыыстыы дьабыт уонна Өркөн Саха фильм директора буолла. Дмитрий Шадрин эмиэ киинэ өттүнэн эмиэ үлэлии-хамныы сылдьар. Ким Охлопков Владимир Николаевич Үүнэр көлүөнэ театрын директора буолла. Оттон уолаттарбытын кытта олох биирдэ эмэ маннык хайаан ылабыт, көрсөн ылабыт. Биһиги буоллаҕына үксүн тубу театр дьоно театр иһигэр уонна ону таһынан ити улахан тэрээһиннэргэ эҥин көрсүөн ылабыт. Оттон барытын билигин аныгы үйэ дии. Киэҥ эйгэ ситимэ баар, онон барытын билэ көрө сылдьаҕын. Оттон үлэлии-хамныы сылдьабыт. Оттон билигин биһиги тэрилтэ били дьону сааратаары гыммыт эрэ диэн буолбатах вот. Билигин билинана бу глобализация онон элбэх киһи кэлээри турар быһыылаах. Онон оттон сайдыы буолуохтаах буоллаҕыт. Ону былаана биһиги аҕыйах ахсааннаах омук буоллахпыт. Ол иһин былаана биһиэхэ билигин бастакы улахан боппуруос туохха турар ыйытыы. Ийэ тылбыт сүтэн эрэр. Ото билигин итиннэ үлэ аҕаланна. Үлэ аҕаламмыта правительство да өттүттэн өйөбүл баар буолла ини гынан биһиги буоллаҕына ити ийэ тылбыт, үгэспит, итэҕэлбит сүппэтин туһугар үлэлиир биир оннук тэрилтэлэртэн буоллаабыт. Билигин буоллаҕына холобура көрөөччүбүт наһаа элбээтэ. Ол үөрдэр, оттон ол биллэр. Холобура бу куораппыт иһигэр дьиэ бөҕөтө тутуллан, тыаттан дьон бөҕөтө кэллэ. Айымньылары туохтарын наһаа үчүгдүк көрөллөр. Онтон буоллаҕына биһиги ийэ тылбытын, үгэспитин, итэҕэлбитин илдьэ сылдьааччы куорат буолбатах. Тыа иһэ. Тыа. Тыабыт дьоно баар буоланнар биһиги ийэ тылбыт, үгэспит, итэҕэлбит сүппэт уонна үтүө да баар да буолуоҕа. Ол иһин булаатым мин Хамай бары биһи манна бу Саха театрын иһигэр бары тыаттан кэлбит дьоммут. Куорат олоҕо оттон били эпик удобный бөҕө буолла, комфорт буллаабат. Ол иһин барыта дьон куоракка тардыһа биллэр. Ону билигин үлэ уһуга тыаҕа дии. Ото бу Тааттаҕа баран кэллим. Онтон Тааттаттан уот ылан кэллим. Уот. Шубба эдэр уолаттар эҥин сүө бөҕөтүн ииттэннэ, түөттүү биэстии оҕолоохтор, олох үчүгэйдик тэринэн олорор нэһилиэктэр, баһылыктар бааллар эбит. Мин онтон астынан кэллим. Оннуттан уолаттары да кытта төлөпүөн нүөмэрбитин атастаһан салгыы билсиэхпит биһи холобура мин оттон бэйэм искусство киһитэ буоллааммыт. Ону искусством да өттүнэн, искусство да өттүттэн кинилэргэ көмөлөөр аналаахпын. Онотон көмөлөөхтөөхпүт даҕаны яаны. Мин бэйэм була хайдах анньынабыный диye. Отон иһин биир наһаа биллээтэххинэ киһи буолла, инчэҕэй эттээх, сылайар буолла. Ол иһин буолла үчүгэй уу наада, кыратык утуйан ылыахха наада биир күн. Оттон мин сынньалаҥы наһаа оннук көрбөккүн. Бэйэм музыканнан дьарыктанабын һэ. Бэйэм биир да нотаны билбэппин. Буолумма гитараҕа оонньуубун, ити билигин фортепиано оонньуубун, рояльга оонньуубун, бэйэм музыка уруйабын. Уонна буоллаҕына билигин ити тугунан хайыйдьабын ити тулаайах оҕоттон саҕалыам эрэ тулаайах оҕону хайыырбар эмиэ маннык туох кэлбитэ эмиэ чуһурбай это маннык флейта диэн норуобуну Сунтаарга улахан гастролунан Бүлүү эҥэр бардыбыт былырыын аны барбыппытыгар оруобуну Сунтаарга тиийбиппитигэр хаһан эрэ ютубка көрбүтүм саха уола флейта оҥорорун чуһурба Ону өйбөр ол түс эмискэ кэллэ уонна ыйыттаҕым дии ол ханна баарый баар диэм. Баар диэтилэр. Мин киниттэн ол кинини көрсүөхпүн баҕарабын. Ол киниттэн мин чуурба ылыахпын баҕарабын. Спектакль бүттэ. Онтон эттилэр. Эйиэхэ манна чуурба хаалларан бардылар. Флейта ийэтил. Тахсыбытым үс чуурбаны хаалларан барбыт. Уол бэйэтэ бараабыт. Эс ото ханна баарый? Уол диир буолла. Мастер ханна баарый? Аты бу хаалларда, ону телефонум уонна хаалларда диэтэ. Ото маннык таллым биири. Бэйэм ото били айылҕа биэрбит туга баар слуга. Аны талан ыллым инструмент. Уонна уоллун билин да билсэбит. Онтон бу сайын маннык улахан чуурба оҥотторбутум. Олох анаан-минээн миэхэ оҥорбута. Ол онтукабар билин бэйэм үөрэнэ сылдьабын. Ото бу биһиги бу итэҕэлбитигэр, ийэ тылбытыгар, үгэспитигэр сахалыы музыка, сахалыы инструмент игин барыта баар. Ити холобура олоҥхону олоҥхо эрэ диибит. Ону бу дьигинэ барыта олоҥхо. Ол иһигэр бары киирэн мадьабыт. Ити сахалыы инструменнар буоллуннар. Биһи хадырманы олоҥхону туспа хадырманы кына көрөбүт буолумма. Самом деле ити олоҥхоҕо фольклорбут барыта арыттаҕа. Итэҕэлбит, ийэ тылбыт, үгэспит барытын наадьар. Ити туохпут. Онон мин хака музыката мен сайдарым баҕарабын. Онон эмиэ бэйэм астынабын даҕаны музыканы. Музыка киһини иһин биир кэрэҕэ эрэ үөрэтэр. Билин ити холобура урут бастакы президеммит ытык кырдьаҕас мин сүрэхпэр баар киһи. Наша политика музыка для всех диэн. Ол онтуката билигин да үлэлии турар дии. Биһиги бары самом деле Михаил Ефимович Николаев ииппит, үөрэттэрбит оҕолоро бар. Нашего народа очень развито философское осмысливание, так, философское видение мира, так, и математический ум. Вот на это надо нажимать. Поэтому опора на собственные силы, прежде всего, это главное. Ииппит, үөрэттэрбит оҕолоро бар. Кини ырааҕы көрөн барытын маннык сиэмэлэри ылан олордон өһөн биспит. Онтукалар билин үлэлии хамныыртахпыт. Мин онно оттон үлэлиирбэр маны таһынан холобур ити хайыҥҥа улахан тэрээһиннэргэ үлэлээбит Руслан Тараховскайды киниэхэ били техническэй өттүтүгэр барытыгар мин оҥоробун. Иккис протекиаданы оҥордубут. Үөһээ Бүлүү Манчаарытын, Горнай Манчаарытын. Ону таһынан хас даҕаны олоҥхо ыһыаҕын. Ата миигин итиннэ туох хамсатар. Мин бастаан ити ыһыах эҥин диэни этэр буоламмын буолуо бырааһынньык эрэ курдук саныыр этим. Онтугун ити билигин тугу тэбэн таһаарда бу бэйэлээх ынырык элбэх культурнай дыбарыас хото тутуллан эрэр хайаан эрэр биһиги сахалыы таҥас кэтэр моднай буолла эттэ наһаа элбэх норуот маассадара таҕыстылар ити барытын дигинэ мин это мин санаабар баар атыны саныырым ба баасыга токуйдурум ба ити барыта ыһыахтаарда итиннэ улахан көмөнү ыһыах оҥордо диэн ити биһи алгыспыт онто ити охоноһой баар ди колледж культура үөрэтэр ити олох мин эмиэ олох ытыктыыр киһи. Саха оҕотун, саха оҕотун оҕотун үөрэтэн, сиэргэ-туомҥа үөрэтэн, билигин республиканан барыта кини оҕолоро ити сиэри-туому бу сахабыт итэҕэлин эмиэ хайыычалар. Ити итинник үлэлиэхтээх. Вообще туох маннык вот аллук мас баабыт. Лабаата үүнэр, үүнэ, үүнэ иһэбит. Инник буохтах. Аты мин бу хака театрын саха омук аллук маһын курдук көрөбүн. Бу манна элбэх элбэх киһи бастакы президеммит туттарбыт диэтэ. Аны куораппыт ортотугар турар, Ойуунускай памятник буолбут турар. Сорох дьоннор манна итэҕэл дьиэтин курдук кэлэр буолбут. Ото мантан биһи буллааны холобура мин санаабар маннык дьон-сэргэ санаата тууйуллубут хайаабыт кэмигэр биһиги дьоммут сүргэтин көтөҕөргө, сүргэтин күүһүрдэргэ, кутун-сүрүн күүһүрдэргэ Төһүү күүс буолуохтаахпыт диэн. Ону били хайдах диэххэ Ото билигин мин санаабар үлэһит дьону өрө тутуохха наада. Оннук ким кэллэ диэҕин үлэһит дьону. Ити холобура тыаҕа Аны үлэһит дьоно бааллар. Ити кочегардарым буоллун. Ити ынах сүөһү ииттэр дьонно. Ити ынырык үлэлээх. Аны ынах сүөһүнэн олороннор дьон олох байылыаттык олоруон сөп эбит. Ото бииртэн санаарҕаабытым диэн Таатта улууһун наһаа уу ылар эбит аймар. Билиэти. Сүөлээх, сирдээх-уоттаах киһиэхэ мэһэй буоллаҕыт. Оннуттан Таатта улуу ытык дойду буоллаҕыт. Улуу дьону төрөөн олорон ааспыттара. Онон билигин ити Петр Тимофеевич Макаров дириэктэр миэхэ эрэнэн бөлөх салайааччытынан миигин ыыттаҕай. Ону Атын мэһэйдэр бааллар этэ буолан баран, ону по-философски ылынар. Былатан Ойуунскай угуйбут элбэх эрэйи-мэһэйи олоҕо көсүүки, онон оннук баа буолуохтаах. Сөбүлээбэппин диэн батта. Атын ити холобура ити произведениелары иҥэн ааҕабын сөбүлээбэппин. Атын маннык оҕо эрдэхпиттэн оннук иитиллибэтэх буолан хайдах. Билигин холобура мин больше история ааҕабын. Ити Бараховтаах тустарынан, Ойуунскайдаах тустарынан, инникин истории республики больше ааҕабын. Уонна ити сахалар хантан кэлбиппит, урут төрүччүлэрбитин, төрдүлэрбитин, өбүгэлэрбит туохтарын Отон ити туохтан кэлэр дигинэ? Ол мин толкуйдуу сатааммыттан буолбатах. Ити дигинэ биһиги манан тымырбытыгар баар буоллабат на генном уровне вот. Ону ити өбүгэлэр даже маннык эйиэхэ ити ыыталлара ону эн үлэлии сылдьаҕын. Ону толорооллоҕун. Онтон туораттан көрдөххө бики бэйэтэ тугу эрэ айа тута сатыыр, сатыыр курдук. Онон на самом деле оннук буолбатах дии саныыбын. Ити ытык кырдьаҕас эмиэ кини мэтириэтэ мин айар муннугум видео ыйанан турбута мандар уу сөп да. Бу барымы 19 сыл буолан баран, 19 сыл буолан баран ытык кырдьаҕастан илии тутустум уонна кустустум. Ити миэхэ дьол. Уонна Бу айар үлэбэр хим мэһэйдэр бааллар буолла. Олоххо хим дьиэ кэргэннээх киһиэхэ хим бир семейный оҕолор үөрэхтэрэ туохтара оннук хим бир баар буолла. Эбэтэр өссө ыарахан мэһэйдэр эрэйдэр баар буолуо. Ото мин бэйэм баҕар наһаа улаханнык эттэ дии саныам буолан баран Улахан эрэйи мэйи көрүстэхпинэ ити Бараховтаах Ойуунускайдаах саныыбын. Кинилэр тугу ааспыттарын. Онно хоотох миэнэ капля в море диибин. Ону бара тур. Оттон биһи көлүөнэ Уруккуну умнубаппыт, убайдарбыт, эдьиийдэрбит тыыннарын, Саха театрын тыынын иҥэриннибит дии саныыбын. Ону умнубаппыт уонна онтукпутун бу кэлэр көлүөнэлэргэ тиэрдиэхтээхпит диэн дии саныыбын. Уонна оттон Руслан Игоревич Тараховскай однокурсникпыт Олоҥхо ыһыахтарын, ити спартакиадалары оҥорор уонна онно күүскэ үлэлиир. Ону таһынан театр главный режиссера уонна кини постановкалара, спектакльдара барыта бары сахалыы тыыннаахтар. Ол иһин мин пока куттаммаппын. Биһи көлүөнэ бу саха тыынын убайдарбытыттан ылан хайаан даҕаны эдэр көлүөнэ артыыстарбытыгар ону иҥэрэн дальше эстафета курдук туттарыахтаахпыт диэн. Уонна онтон туох эрэ спектакль диэтиҥ батта. Туруо дии саныыбын. Режиссер буотах буоллаҕым. Режиссердэр Русланнаах тугу эрэ толкуйдуу сылдьаллара буолуо. Сынньалаҥ кэммит диэн уоппуска буоллаҕа. Уоппуска бириэмэтигэр элбэх киинэ уһуллар, элбэх атын проектар оҥоһуллаллар. Ол курдук Русланныын биһиги сайын кини туох бириэмэлээх бириэмэтигэр ыһыах игин оҥорбот буоллаҕына киинэ устабыт. Холобура ол курдук Кытыл диэн киинэ устубуппут, бэйэбит сценарийын суруйан, оҥорон барытын оттон бэйэбит толкуйдаан. Ону таһынан «Саллаат сүрэҕэ» диэн киинэ устубуппут, «Сердце солдата» диэн. Аны өссө биир киинэ өйбүтүгэр буола сылдьар, баҕар ону баһайын устуохпут. Ол курдук. Артыыс буоллаҕына, свобода бириэмэтигэр һин биир үлэлии сылдьар. Атын били манна сыанаҕа театрга кыайан турбат проектары оҥоруохха сөп буоллаҕа. Холобура киинэ оҥорон таһаарыахха сөп, мультик да оҥорон таһаарыахха сөп. Элбэх. Уонна бэйэҥ эмиэ спектакль да туруоруох курдук санаалар киирэн кэлэллэр. Ону биһиги руководствобут Петр Тимофеевич ону өйүүр. Ол иһин оннук санаалаах артыыстар бэйэлэрэ спектакль биһи театрбытыгар туруораллар малай залаҕа. Миэхэ буоллаҕына холобура испиктээкил кэнниттэн зритель үөрбүт хараҕа уонна өйдөөбүт зритель спектакль өйдөөбүт оруогун ылыммыт буоллаҕына ол аата олох атын буолар уонна ытыстыа оруогун оруогун оонньоон оруогун ырытан онтуккун зрительгэ тиэрдээһин ол аата артыыска дьол Хас биирдии саха туох буоллаҕай боотур, төрдө боотур. Онтуккун ханна да гыммаккын, ол баар эйиэхэ. Ол иһин ити ким испэктээкиллэргэ ол көстөр. Оннук оруол түбэстэҕинэ ону кыайа тутаҕын. Тулаайах оҕо диэн спектакль хааланыыта иннэ элбэх отон режиссер ирдиир буллаай. Манныккын инниккин диэн. Ону таһынан бэйэҥ туоххун киллэрэҕин онно, бэйэҥ көрүүгүн. Оччоҕуна табыллар. Тулаайах оҕо маҕан мэкчэ саҕалыыр испэктээкили. Онно оонньуурбар биһиэхэ баар ити бары бэйэбитигэр хааммытыгар баар. Оскуоланы бүтэриэхпэр дылы театр эйгэтигэр сыһыана суох киһи этим холобура. Миэнэ холобура туох диэххэ Оттон диэтэххэ атын эйгэҕэ арыый сыһыаннаах этим спорт өттүгэр дии. Ол иһин мин бу театр эйгэтигэр оскуоланы бүтэрээт даҕаны кыайан туохпар ФУО-ҕа киирбэтэҕим физкультурнайга. Инньэ гынаммын эһиилги сылыгар культура эйгэтигэр эмискэ барбытым. Уонна онно наһаа үчүгэй уһуйааччыларга түбэспитим. Охоноһой Семенович Федоров уонна Мария Гаврильевна Боппуянова. Кинилэр курстарыгар, кинилэр иккиэн шепкинистэр. Уонна дьонно эмискэ айар талаан дьиэхэ дуу кыралаан арыллан киирэн барда быһыылаах, бэлиэтии көрбүттэрэ. Уонна кинилэр сүбэлэринэн бу тоҕуон сыллаах Шепкин үөрэҕэ туттарсан киирбитим. Ол бу манна үөрэнэр кэмнэрбэр Биһигини театрдарга сырытыннараллар этэ. Онно ити эппитин курдук хаарын хампа күөх хатылым испиктээкили кэлэн көрбүтүм. Онно көрөн бараммын хайда эрэ атын бааһалгын кэлбитэ. Холобура мин оттон эдэр киһи буолаам дии. Мин боростуйдук гынан көрдөххө маннык оонньообут киһи дьиэ эмиэ холобура. Баҕар онтон кынаттаммытым буолуо дуу. Бу туох эйгэтигэр. Аны мин аны оонньуубун дьэ санаммат этим холобура. Бу устудьуоннуу сылдьан да манна кыракый отрывоктары оҥороллор этэ. Онно наар оонньотоллор этэ. Ону онньот-тонньот буолаллар. Кыбыста-кыбыста таххар этим. Оонньуу вот өбүгэбэр. Аҕам өттүнэн олоҥхоһут баар эбитэ үһү урут. Айаҕын олоҥхолоон булунар. Кэрийэ сылдьан. Ону аҕам тугу өйдүүрүнэн кыратык кэпсиир этэ. Кэрийэ баран хаалар эбит олоҥхолуу. Ол дьонноро кэпсииллэр ахабар. Ону мин ол оҕо эрдэхпинэ кэпсиир этэ ол артыыска туох да сыһыаным буолла. Ону Бөтүрүөп баар Саха театрын туох артыыһа Афанасий Петров диэн арпсыар үтүөлээх артыыһа холобура. Билигин бу дойдубут дойдубут кулуубун аатын иҥэринэн олорор. Кини эмиэ ханан эрэ хаан аймаҕым дииллэр. Вот ити удьуоттан кыралаан бааллар быһыылаах өбүгэлэр. Биһиги дьэ дьэ өссө үлэлээн эрэ бүтүөхпүтүн сөп дии. Биһиги саамай туохпутугар хамсанар кэммитигэр кэллибит холобура бу. Өйбүт-санаабыт билигин уларыйан урут холобура сорох кэмҥэ киһи аахайбат холобура ийэ холобура бу тулалыыр туох буола турарын эдэрим бэрт буолла холобура аарынан бэйэҕин мин анаабар мин бэйэм да бэйэм өттүбүттэтиэм бу талан ылбыт идэбин сөпкө талбыт эбиппин диибин уонна мин дьоҥҥо дьоҥҥо оттон биһиги артыыс диэн культура үлэһитэ диэн дьоҥҥо үчүгэйи үчүгэйи эрэ ырыҥалыыр буолар буоллахпыт. Холобура бу төһө да ыарахан буоллаҕына эн бу дьоҥҥун аралдьытыахтааххын ыарахан олохтон холобура ийэ эн кинилэри күллэриэхтээххин үөрдүөхтээххин төһө да эйиэхэ ыарахан буоллун эн кинилэргэ көрдөрүөхтээххин холобура ол эн бэйэм проблемаҥ бэйэм проблем Оны норуот билиэ уохтаах холобура. Мин тугунан ыалдьардьарбын дуу, хайыырбын дуу диэ. Уонна бэйэ дьоҥҥуттан үтүөнү эрэ баҕарaba. Мин холобура инньэ дии саныыбын холобура биһиги миссиябыт холобура үтүөнү сахабыт культуратын сайыннарыы, сахабыт инникитин өссө инникилээн биэрии төһө кыалларынан кыра да буоллун дии ол биһи маннык буолбакка кыра да буоллун холобура биһигини иһиммит ким эрэ билиэхтээх бу аан дойдуга и так биллэр дьэ холобура аан дойдуга бу саха эрэ аан саха эрэ мин Россияны эппэппин холобура инньэ гынан бу аандас киинэбититтэн хаҕалаан да бу аҕыйах сыл иһигэр киинэбит билигин сайынна билигин аан дойду барыта билэр холобура бу Россия ханнык эрэ Тымныы полюһугар саха кининэн уһулаллар диэн. Ити холобура эмиэ бу биһиги оҕолорбут иннэ улахан өҥөлөөхтөр дии саныыбын бу үлэлии сылдьаллар дии билигин холобура киин эйгэтигэр. Ол иһин биһиги курс мин бу саха культуратыгар элбэҕи өссө да оҥоруо дии саныыбын. Дьон оҥоруо дии саныыбын өссө. Холобура, итинниккэ бу биһи фестивалларынан барабыт дии. Иннэ холобура атын театрдары көрүөххэ наада. Кинилэр билигин хайдах хайысханан үлэлии сылдьалларын дии. Ол иһин көрө-көрө сатыыбын оттон төһө кыалларынан. Ханнык хайысхаҕа билигин туох хайысхаҕа хамсаналларын, артыыстар хайдах оонньуулларын, режиссер хайдах туруорбутун тарааһынай буолар. Киһи холобура онтон кыратык ону-маны ылыан сөп. Ол гынан баран сорох түгэҥҥэ өйдөммөт да спектакльлэри киһи көрөр холобура. Оттон бу кэлиҥҥи кэмҥэ билигин спектакль диэҥҥэ сылдьыбатаҕым син ыраатта быһыылаах холобура. Кинилэргэ кыралаан сылдьабын. Оттон киинэ оннук миигин хайыыр киинэ диэн тугу этиэххэ өйдөөбөт буолла. Бу манна буолар ити прокакка таххар кинилэр бааллар дии. Холобура российскай буоллун, мировой буоллун дии. Инник кинилэргэ наһаа сылдьыбат эбиппит. Бу бэйэбит саха фильм уонна бу бэйэбит дьоммут усталларын көрөр эбиппит. Оттон биһи иллэҥ кэммит диэн хороҕор суоҕун кэриэтэ буолар. Холобура киинэ эйгэтигэр уһуллар буоллаххына. Оттон сай хаамай сайын кэлэр буолар бары отпуска барааныттан. Онно иллэҥ кэм диэн оттон холобура от оттооһуна бары тыа дьоно буоллахпыт инньэ гынан тыа үлэтэ холобура. А дойду Уус Алдаҥҥа. Бэрдиҥэ диэн чөбө чөкө бөһүөлэк баар. Онно тахаммын. Болт.